Patay si Jume. Ala, GG. Tol, sobrang naano na si Jume na ano na siya na Uy, ganda. Mamatay ba? Hindi. Patay si Nino. Ala, GG. Nakaisa lang, tol. Wala nga, bawi-bawi lang din. Yex. Bawi-bawi lang. Parang wala lang din na panalo. GG. Ay, Onyx na. GG sa. Na-disaster ng early. Na first blood si Hijumi. Ng ano. Wala, highlights na lang itong pinapanood natin, Son. Walang da-damage, Son. Legit. Mag-ano lang yan, no? Magic resist, tsaka isang armor para kung mag-ano man yung Ruby. Nakuha pa ni Kyrie. Gagi. Champion. Champion na Onyx. Champion na Onyx. Bugbog. Makuha lang kita. Naku. 4 times world finalist na pala ang T1. Back to back. Kaya, tama yung post niyan, yung sa SKT versus SKT Faker tsaka T1 Faker, yun lang yung si Roller. Nice one, Tori. Si Dep ata yun eh. Ito yun na B, tiyan mo. Kalaban ko lang ang sarili ko by Faker. Uy, nakaka-kill pa sana. Oh my God. Parang lalason pa sana. Lalason pa Hindi na nakikita dito. Kaso si Sans pa din yan no? Uy, nice kick. Pero naka-flicker lang din. Uy, nice kick. Naka-flicker na lang. Putik na yan, sobrang late na. Oy, Kiboy! Nabuhay ka na! Takbo! Uy! Ubos! Ang Onyx, tol! Bakit biglang nananalo, tol? Uy, ganito na nga attack. Uy, gagi. Grabe naman dami siya laban doon. Uy! Kala ko mabubuhay pa. Uy! Parang hindi pa tapos ah. Hindi pa tapos. Grabe, sira 6 si Kiboy. Feeding Kiboy. Ito na. Ano to? Uy, makakalord pa yung boy, yung back siya. Parang hindi utility is working din kay Yazuki Uy, nadodge ni Kyrie yung sipa. Iba ka talaga, Kyrie. Baka Kairis yan. Ay, ati Kyrie talaga, Kyrie Esports. Parang yata to, boy, scripted. Sabi, oy, paisahin nyo muna ulit. Parang no? Tol, parang ano to, tol. Lock integration season 7.
Uy, patay si RP. GG, tol. Some HP, Easy Lord. and then let's stop. Sayang, nakalock yung ano. There's a snake. There's a snake. Nice one. Go, go. Alright. Stomp. Ito. Deleted. Ay! Gagi, patay si... Di, galing ng pindutan, Gagi. Easy Lord by Onyx. Next. Yasuke, walang retry, wala din retry si Kairi. Okay. Naka-lord na, tol. Naka-lord na. Oh my God. Real world violation. Yun lang, slow lang. Na. Sabay gawa rin dito. Hirap yun. Bigla na ako GG! Na. Pinalakpakan na ni Wise. Champion, tol. Onyx. Namatay na naman si Jume. Siya ang winning condition. Bumagal. Ay, patay na naman si RP. Wala, GG. Nag-choke na. Nice one. Ay! Huli ang Ruby. GG! Di abot Ruby, tol. 4v5. Champion. Di abot Ruby and double. Wow, dami kong animals. Dami nila. Champion. Tingnan natin yung sing-sing, guys. Tsaka yung medal. Woo! Ay, madami sweet! Grabe, walang kalaban. Onyx na naman ang champion.